Wb saib thiab puas khaws. Wb saib, tsis thaij, thaij ib pliag nyuj los tsis pom. Tsis kam nrau thiab na. Cia seb yuav nrau li cas na. Nrau kiag li no ntag na. Raug kiag, kwv kiag li no ntag na. Qhev tiag tiag na. Txawj tiag tiag lawm. Kwv ib yam lawm, sib nrag nroos lawm. Txawj zoo saib tiag tiag. Khub nyuj no ces thiaj ib nrho li na. Nyuj txawj tiag tiag. Nyuj txawj tiag tiag lawm. Qhev tiag tiag. Txawj tiag tiag na, khub nyuj no. Ncho paj av dhau lawm tsis pom lawm na cov phooj ywg na. Koj raug kuv, kuv raug koj li na, khub nyuj no. Tsis muaj tus xoob siab li no na. Khub nyuj nyuj no, nrau zoo tiag tiag na. Raug kiag ntxiv ntag na, peb kuv. Tus loj zog ntawm no yog npawg Yaj Tsim tus na. Tus sab pem yog npawg Aib tus. Hnub no muaj rooj plig no muab coj los tso nrau peb sawv daws tau saib na. Tshee tas zog tuav tsis laib koob li a. Luam kiag no rau pem no na. Phooj ywg na. Zoo saib tiag tiag lawm. Ib leeg raug ib kub ntag na. Zoo saib heev li ntag khub nyuam nyuj no. Zoo saib tiag tiag. Tiag tiag li os. Tsis yog koj ces yog kuv xwb ntag na, khub nyuj no nrau. Zoo saib tiag tiag na. Xoob siab kiag lawm na. Tus sab nrad xoob siab me ntsis na. Qhov loj tiag tiag, kub loj dhau. Tau khiav kiag li no ntag na. Zoo saib tiag tiag na, khub nyuam nyuj no nrau. Zoo saib tiag.